tio abalimi korwa sensemo ya bubasi au bara balimi bekemerigie chae nigo bono beso kirie na kuboria serikali nene wetera ase wizara y'oburimi kubamenta ebesa ye bonus asumwa kuyoiga balimi abo nigo batebire banyariko bakonyora ligesa lianse na boigo ekemerie ekyo gichae nkiranyariko bage kubaretera ebesa ilibaganitie iliko egokeria ekemerie ekyo mulikito Mildred Momanyi na tarwika sensemeyo na kutoroseria robotiro kubwatia Chinga kikere sekta egendrete gukina nemeroberio kubekwa bene buna obolimi bwa matoke MSC gatie chinde nigo abalimi bechae na barubo batatigiri magega imeye bunge ya bubasi nigo abamenyi barure ebirengereri byabo kubwaterana nekemerigie chae komentwa ebonasi gati yabo ase barua emechando elia bagwetera ase obolimi oboiga gento geto chandete mono ase nsemo y'obolimi bwe chae echai nekemeri twaetwe kiagwenta gotokonya lakini asebono iga ngeri gotokonya kiagera ligori liepona asindia gera abantu bagatugura echai ngaki abono tobwata abana chisukuru na abana bona baitete tobwati besa togochi kubairira sukuru chinga kichiga gotwanyora bokomwa bonene ase nginje epona asinere gotokonya twanyora chibesa twasomeria abana na indane nese bari bagokora mono mune barua biechichae mbase mbere ti oronga no bakuruchi besia bengeria kiro mutienyi egera banyako bakonyera abana babo lakini ndeka twikiricha iki ase tundubari nkonya torobo komwororo atukandi kwanyanga chichae no chiraire njiri kobogorigwa chichae chiarara chiasusana mambio mundo korete kondore ngere tinga nkonyora ari ngi chikiro chichieto umenya konyanga chari asusanire yabere chikire chitaiyo nanda nemuna bakarani baita ase chae na babunko basaba tolenga bakorere kene ase nginjo ekero monta kore kona semeri ngabu no akonyora kwa ekuru abalemi abo nigo barua amagani abo gochia asense moyo bolemi igo sekte yetenene to bolemi mono ase Kisii county gonare ko kuboria iga ayotenenete obolemi utale uwanja ligori diechae dikine dikonya abalemi ekero tuba chwate guchiagwe twegenete nga motokonye lakini bone ngaki yaikire ase mutari gotokonya iko nari kubasaba iga abalimi mwense ase more echae nengiya utatiga barai baroro na batari gotenna bamanye nga obokongu gwito mborobi igento baratokonye ne bonus kogero musara to konyo konyere bana mune school fees gabatu anje na baba kairi gori obuoyo bwira nense egana ria abalimi ntura twara omoyo gwokora obolimi obwo kogera muna ntu abande tubwato obolimi ngwanja tole ngabole myobo ntobwege nitanga boko tokonya ikiagera bono njirendete yo torakonya kwetanie chae asama tukamange ekemerigie chae nigo kiabire ko bage kokonya abalimi abange anene mono kurwaga iga asoro gongorwa gusi korende gwikira bona iga ekemerie kigie chae nigo kiabire gekwira na inse abo asaba menyi korwa bo basi banyariko baba gusaba serikali enyariko bage kubakonya elinde ekemerie kikimokerere igoro nabo igokigendera ko bage kubakonya asama gimabo gingo reporter egeta seni Kendizi TV korwaga iga bo basi elietaliane Mildred Momanyi.